Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ha lehˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ, July ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 2 nyi, htawˇ laˬ nyi k'awꞈ g'aꞈ mi la taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 11, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 11. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te leh k'oˆ ve, Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ ma htaꞈ a ciˉ nyi laˇ-oˆ. Ngaˬ hk'aˬ ma g'aˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ka tiꞈ te ve yoˬ. Yawˇ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ htawˇ teˇ pawˆ kaꞈ chiˇ baˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yonˍ ve hk'aw lawˬ-oꞈ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ aˍ ve maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ-oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ-oˆ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, G'uiˬsha-oˬ, chi ve te laˇ-oˆ, oˇ ve te laˇ-oˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ma ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve kaꞈ gaˬ-oˬ ve kaꞈ, lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ meh yawˇ lawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ chehˇ ve laˇ k'oˆ k'o nyi htaˇ maˇ k'awꞈ heˆ. G'uiˬsha geh lo lawˬ ve awˬ bon hk'a biˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw yaˇ lawˬ ve chi ma ma, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw k'awꞈ nyi-a leh k'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ piˇ leh, yawˇ nyi leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw g'a kaꞈ maˇ g'a kaꞈ lawˬ hpehꞈ-aw k'oˆ leh lawˬ chehˇ ve leh naˍ, maˇ heˆ k'o maˇ g'a maˇ cuˇ te leh lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o g'a ve leh naˍ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te leh nyi k'o, shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw hk'a yaw tawˆ-a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ taˇ dawˇ le. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ piˇ-a leh G'uiˬsha geh lo gaˬ leh G'uiˬsha lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ maˇ dawˇ nyi nyi te leh ngaˬ hui hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Haˍ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, G'uiˬsha maˇ ca-o ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ paw sha tcuh laˇ k'oˆ leh paw sha tcuh laˇ k'o, G'uiˬsha leuˉ peuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ G'uiˬsha chaw chi hk'e maˇ te piˇ. Yawˇ nyi-a leh bon lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le. Piˇ cawˇ ve laˇ, maˇ piˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ hk'a lehˬ nyi leh, awˬ bon naꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, yonˍ ve hk'aw lo lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh henˇ yuˬ gaˇ ve, yawˇ a shu le k'oˆ k'o, Haˍnaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍnaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍnaˆ k'oˆ ve chi ve chaw Eˇlaˍkaˍnaˆ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Eˇlaˍkaˍnaˆ ve awˬ miˇ ma uiˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ maˇ cawˬ puiˉ, yaˇ maˇ paw ve pa taw leh, huˉ-oˬ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ laˇ pa taw, Eˇlaˍkaˍnaˆ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, Peˍniˍnaˆ tehꞈ k'oˆ ve, Peˍniˍnaˆ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve. Oˇ ve teˇ g'aˇ k'o yaˇ k'awꞈ paw ve, yaˇ k'awꞈ paw ve pa taw, yaˇ cawˬ ve chaw chi yaˇ maˇ cawˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve, maˇ yawˆ maˇ yan te piˇ ve le. Awˬ miˇ ma uiˍ hpehꞈ-a k'oˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a. Chi pa taw Haˍnaˆ chi caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le, yawˇ Siˉloꞈ venˇ lo k'ai leh ca tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ maˇ cawˬ ve Haˍnaˆ kaꞈ shiˍ k'ai leh tuˉ tanˇ tuˬ k'awꞈ te leh tuˉ tanˇ tcuh ve. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo Haˍnaˆ lehˬ Siˉloꞈ venˇ hk'aw lo gaˬ-e leh oˇ kaˬ lo yawˇ bon lawˬ taˍ ve hk'e le, bon lawˬ leh g'a ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te leh k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te kuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi hk'a peu-eˬ g'aꞈ te puiˉ ve yoˬ, hk'a peu-eˬ g'aꞈ te g'a ve yoˬ, hk'a peu-eˬ mawˬ ve yoˬ, hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ ma htaꞈ a ciˉ nyi laˇ-oˆ. Yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ nyi ma nehˉ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te leh lawˬ hkawˉ ve, Ngaˬ hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ. Yawˇ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ hpawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ yaw laˇ te laˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hkanˍ maˇ g'a. Chi pa taw yawˇ hpawˇ hpfuhˆ nyi laˇ tuˬ G'uiˬsha geh yawˇ lawˬ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ peꞈ laˇ ve k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ka tiꞈ te ve yoˬ. Yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ piˇ laˇ-oˆ, chi ve htaꞈ ngaˬ hu a k'oˆ mehˆ, chi htaꞈ ngaˬ tcuh caˇ k'oˆ mehˆ, yaˇ teˇ g'aˇ piˇ laˇ, piˇ laˇ k'o chi, ngaˬ awˬ pon yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ tuˬ ceh a yeˇ uiˍ ve, yaˇ chi cawˬ laˇ k'o, ngaˬ geh maˇ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ ceh te tcuh a k'oˆ ve, ngaˬ geh chehˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ awˬ ceˬ te laˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ yaˇ cawˬ tuˬ ve teˇ maˬ ceh heuˆ gaˇ ve, ngaˬ chaw meh ma hpehꞈ ve pa taw chaw meh ma maˇ hpehꞈ gaˇ. G'uiˬsha hkeu a ve k'oˆ ve ngaˬ maˇ hpehꞈ gaˇ. Shu maˇ yawˆ maˇ yan te laˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ k'o, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ ve nawˬ te laˇ g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ pehꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh hteˇ G'uiˬsha geh yawˇ bon lawˬ ve, yawˇ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ htawˇ teˇ pawˆ kaꞈ chiˇ baˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ k'o, chaw Naˍzaˍriˆ chaw te tcuh tuˬ ve, nawˬ ngaˬ yaˇ paˍ chi piˇ laˇ k'o, chi yaˇ paˍ chaw ngaˬ hu uiˍ a leh ngaˬ tcuh caˇ k'oˆ mehˆ, nawˬ aꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve kanˉ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, Haˍnaˆ chi hk'e te bon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te bon lawˬ ve htaꞈ nyi leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ awˬ hk'aw lo g'a henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ cawˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw, yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ lawˬ ve yoˬ le. Haˍnaˆ lehˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ hawˬ leh lawˬ ve, G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'aˬ hk'e te hawˬ leh lawˬ ve k'o, nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ k'oˆ lawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, peuˇ hawˬ kaˇ mui a leh mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ sho-e te leh hawˬ ve, leh dawˇ haˍ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, maˇ caˇ maˇ dawˬ te ve le. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'o, dawˇ haˍ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, maˇ caˇ maˇ dawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ te leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, yawˇ g'a hpuˇ ve, yawˇ g'a hpehꞈ ve, yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ beh maˇ faˇ ve awˬ hk'aw lo hto piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, nyi ma hk'aw gaˬ tuˬ loˍ ve, nyi ma hk'aw gaˬ ve bon lawˬ hkawˇ k'oˆ chaw mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve, tawˇ yaw k'o kaꞈ hawˍ kaˆ meuꞈ ve, tawˇ yaw maˇ tawˆ tawˆ ehˍ k'ai ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ chaw nyi ma hk'aw gaˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, nyi ma hk'aw hk'a gaˬ bon lawˬ tuˬ loˍ ve law tehꞈ, Haˍnaˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, yawˇ awˬ yanˇ maw chaweh bon lawˬ ve ceˇ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 1, ka naˉ 12, 14 awˬ hk'aw lo, bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo k'o, Eˇliˆ mui a ve, oˇ kaˬ lo Haˍnaˆ lehˬ bon lawˬ chehˇ ve, yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ. Meuˇ naˇ meuˇ naˇ te leh bon lawˬ ve, teˇ hkui mehˆ maw jaˇ. Awˬ lawn k'o, bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ hkawˇ tawˆ a leh bon lawˬ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi nyi, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw ceh lo maˇ k'oˆ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh bon lawˬ ve chaw, chi ve yawˇ hui ve awˬ liˇ. K'o, Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve law kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 18, 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh awˬ hkawˇ tawˆ a leh awˬ hkawˇ anˉ anˉ te leh G'uiˬsha geh yawˇ te g'a ve awˬ lawn bon lawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, awˬ hkawˇ tawˆ a leh anˉ anˉ te leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ chi aˬ htoꞈ ma te le, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ tawˆ e te leh, meuˇ naˇ meuˇ naˇ te leh bon lawˬ chehˇ ve maw jaˇ. Oˇ ve htaꞈ Eˇliˆ g'a mawˬ leh tzuhˬ bvuhˆ ve law. Yaˇ miˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te chi hk'aˬ maw maw tzuhˬ bvuhˆ chehˇ tuˬ sheˍ le k'oˆ ve, meuˇ naˇ meuˇ naˇ te ve awˬ mawˬ leh awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve pa taw, Haˍnaˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ tzuhˬ bvuhˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ, ngaˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh ngaˬ G'uiˬsha geh chi hk'e lawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve yoˬ, ha lehˬ hk'a k'oꞈ e loˬ k'oˆ piˇ a htaˇ hehꞈ, Haˍnaˆ chi bon lawˬ ve jehˇ leh k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a ve ceh ceh yawˇ maˇ jehˇ bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˆ yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ ve le k'o, Gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e loˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ lawˬ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, chi ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ hehꞈ, Haˍnaˆ chi bon lawˬ ve htaꞈ jehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ g'a gaˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a ve ceh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ yanˇ maw chaweh yawˇ bon lawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, lawˬ baˬ leh peu eˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve, nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ ve tawˇ hkawˇ, maˇ heˆ k'o nyi ma hk'aw jawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi g'a jehˇ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ ve, cawˬ ve ceh ceh g'aˇ hteꞈ g'a lawˬ ve yoˬ. Nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ-oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ-oˬ k'oˆ lehˬ, nyi ma gawˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo Haˍnaˆ hk'e le k'oꞈ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw nyi ma teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a loˬ, hk'a caˆ ehˍ lawˬ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ peꞈ laˇ-oˆ maˇ k'oˆ mehˍ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve k'o k'oˆ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve k'o, yaˇ paˍ chi nawˬ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le. hk'a caˆ ehˍ loˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ paˇ awˬ kui htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ te ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve k'o, bon lawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a henˇ k'o, bon lawˬ k'o aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le nawˬ. Nawˬ kanˉ awˬ shuˉ nyiˉ ve laˇ le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ yaꞈ le hk'a leh k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve hk'a caˍ oˇ hk'e ceh caˍ kaꞈ, nyi nyi mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ naˉ paw sha mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ k'o oˇ hk'e k'oˆ leh bon lawˬ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh g'a kaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ aꞈ keunˍ ve hk'e le g'a ve neˇ hk'a choˬ kaˬ lo ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ hk'a caˆ ehˍ lawˬ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve le. Yaˇ paˍ heuˆ gaˇ ve, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ cawˬ k'o ngaˬ chaw meh ma k'oˆ ve awˬ meh peuˬ e tuˬ ve, chi ve awˬ G'uiˬsha teˇ te laˇ g'a ve chi pa taw yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ k'oˆ leh Haˍnaˆ bon lawˬ ve hk'a caˆ ehˍ lawˬ ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ lawˬ ve hk'e le piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ 18 ka naˆ 35 leh 43 awˬ hk'aw lo, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo ve Baˍtiˆmehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ tcuh gaˇ le k'oˆ lawˬ htaˇ, caˇ tuˬ pehꞈ laˇ maˇ k'oˆ, yawˇ lawˬ leh paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ mehˆ mawˬ gaˇ ve yoˬ. Mehˆ mawˬ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh mehˆ mawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chaw ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, Haˍnaˆ lehˬ yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ lawˬ ve pa taw G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ, Saˍmo-eˍlaˆ shehˆ hk'awꞈ biˇ a laˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ca k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve, ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ hk'a caˆ ehˍ lawˬ, nawˬ hk'a caˆ ehˍ lawˬ k'o nawˬ lawˬ ve nawˬ g'a ve awˬ hk'oˆ, nawˬ maˇ lawˬ ve awˬ leuˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ, bon lawˬ ve g'a awˬ k'o, taꞈ iˉ taˇ chehˇ a le. Bon lawˬ ve g'a awˬ k'o, nawˬ bon lawˬ ve g'a ve awˬ lawn G'uiˬsha htaꞈ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 26, 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ paw hkuˇ Eˇliˆ geh lo shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˆ chi maˇ shiˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ chi k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ponˬ laˬ htaˇ choˬ kaˬ lo ngaˬ bon lawˬ a ve nawˬ maˇ nawˇ laˇ. Ngaˬ G'uiˬsha geh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ lawˬ ve hk'e chi beuꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve pa taw G'uiˬsha ka tiꞈ te a ve hk'e le, yaˇ paˍ chi ve htaꞈ nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ shiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Haˍnaˆ chi yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ cuˉ hpaˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇliˆ geh shiˍ k'ai leh bon yehˬ lo kanˉ te tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo kanˉ te ve chi Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ Naˍzaˍriˆ chaw k'oˆ ve chaw, yawˇ shehˆ hk'awehꞈ ve awˬ yanˇ taˍ leh yawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ chi lehˬ G'uiˬsha ve chaw yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ g'a te tuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh maˇ nuˇ a pehˉ meuˇ yawˇ maˇ g'a dawˬ maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ g'a caˇ. G'uiˬsha ka tiꞈ te a ve hk'e le Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ chi hk'e te ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˉ lawˉ peuˇ ve paw hkuˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, paw hkuˇ lonˉ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, suhˉ jehˬ paˍ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, awˬ hoˉ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, awˉ lawˉ peuˇ ve prophet kaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'o, chi ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ haˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ, Haˍnaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yaˇ paˍ chi ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh piˇ laˇ ve pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi ve piˇ laˇ ve, chi ve lawˬ ve, chi ve piˇ laˇ ve, oˇ ve lawˬ ve, oˇ ve piˇ laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ haˆ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ lawn Haˍnaˆ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Haˍnaˆ aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ hkawˇ biˇ la ve, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ bon yehˬ lo teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo ka naˉ te te 10 awˬ hk'aw nyi yawˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hk'a peuˬ te puiˉ g'a ve, yaˇ maˇ cawˬ ve a cawˬ la tuˬ te g'a ve, jeˬ mui pehˬ ve chehˇ ve chaw haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'awˬ tu leh uiˍ la mvuh la tuˬ te laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn yawˇ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'a laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chi ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ-oꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, Haˍnaˆ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ yaw hk'awꞈ laˇ ve ceh ceh, yawˇ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ hk'a caˆ ehˍ lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ leh g'a laˇ k'o kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve tehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ Haˍnaˆ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ htaˇ, bon lawˬ ve hk'e le g'a gaˇ k'o, Haˍnaˆ hk'e le yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh bon lawˬ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha awˬ paw sha jaˇ, G'uiˬsha hk'a peuˬ cawˬ ve hk'a peuˬ te puiˉ ve, G'uiˬsha geh lawˬ k'o G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ tuˬ loˍ ve, Yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Haˍnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Haˍnaˆ hk'a shuˍ shuˍ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi yaꞈ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hk'a peuˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kanˉ te kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ g'a ponˬ leh, neˇ haiˬ beˬ ve vaˇ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw, kanˉ te kuiˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve leh, yaꞈ nyi yehˬ k'a loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawꞈ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve hk'aw te puiˉ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le ve naˬ ve gawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ g'a ve pa taw nawˬ geh bon lawˬ htaˇ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ hoˆ beh taˍ ve pa taw, ha lehˬ maˇ g'a dawˇ sha maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ la htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh hawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh ga piˇ tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ co shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aw lo maˇ k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh, yehˬ k'a kanˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ geh htawˇ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ to kaꞈ hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui maˍ maˇ g'a te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh yuˬ yehˇ laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peuˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ha k'aˉ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ pon ngaˬ hk'a cawˇ ve, hk'a peu-eˬ ve hk'a peu-eˬ taˍ shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'a yawˬ hk'a te ve, hk'a peu-eˬ yawˇ pon hpehꞈ piˇ gaˇ. Yeˍsuˆ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ pon, yaꞈ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ taˍ shaˍ. Yeˍsuˆ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ pon, yaꞈ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ taˍ shaˍ. Yaꞈ laꞈ sheh yawˇ hk'aˬ htaˇ te leh, kuiˬ shehˍ htawˇ yawˇ bon k'ai shaˍ. Yaꞈ mehˆ shiˍ yawˇ htaꞈ tiꞈ nyi leh, mawꞈ k'aw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh shaˍ. Yeˍsuˆ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ pon, mawꞈ k'aw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh shaˍ. Yeˍsuˆ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ pon, mawꞈ k'aw yawˇ htaꞈ chiˇ kanˉ te